Ayayuy, ch'ina'us tz'aqal li xwanjik laj q'eqchi'. Chanru nawulak chawu li kakaw? Laa'in jwal nawulak chiwu chanru naxk'uub' qana' Elsa. Naxk'e b'ayaq chi sib'ik chi sa'. Qa'ilaq chanru naxk'uub'. Li che'sib'ik a'an jun qatzekeem xe'xkanab' chaq cho'q qe ut rik'in li kakao. Entonces li kakao li che'sib'ik a'an naxk'am rib' sa' usilal ut li xsahil li xmusiq' ajwi' k'ajo' xsahil. Jo'kan naq laa'o siempre naqil malaj naqasik' chanru naq taqak'e xsahob' li qakakao. Laj Maya pues a'aneb' xe'xkanab' chaq li kakao ut xe'roksi chaq jo' tumin ut neke'roksi ajwi' chaq jo' jun b'an. Li rusilal li ruk'b'al li kakao a'an xjultikankil pe'yaal naq laa'o aj q'eqchi' naqataw li kakao b'arwi' wan li xe'xkanab' chaq qe li qatoon xb'aan naq anaqwan yoo chi jalaak ru chanru naq na'awman li kakao wan chik li injertado o malaj wan chik li kakao hibrido nayeeman re. A'in moko a'an ta qe laa'o, li qe tz'aqal a'an li kakao qe tz'aqal re arin a'an li nativo ut criollo. Laa'in ninkuk' li kakao rajlal kutan. A'b'anan, naxk'e linkawilal ut nakinixtenq'a re naq ch'ina'us tin'iloq. Li kakao nakooxtenq'a re naq sa toowanq chixjunil li kutan. Laa'in ninkuk' rik'in xkab'el li seer. Laa'o aj q'eqchi' ut naqatzeka li qe. Qatzeka jo'k'ihal li na'el chiru li qaloq'laj ch'och' jo' rawinjeb' li qakomon.